¿Por qué Dios no permitió que este animal entrara en el arca de Noé? Dios decidió enviar un diluvio que cubriría el mundo y acabaría con todo lo que tuviera vida. Ordenó a Noé, un hombre fiel a la grandeza de Dios, que construyera un arca para salvar una pareja de cada especie en la tierra. Sin embargo, hubo una criatura a la que Dios no permitió salvar. Un ser que se había vuelto totalmente malvado, no solo para su especie, sino también para todo lo que Dios había creado. Este ser era capaz de leer el corazón de sus semejantes de odio y miedo, alcanzando las alturas del pecado y la violencia sin ningún signo de arrepentimiento. La entrada de esta criatura podría perpetuar un poder que ni siquiera debería existir. Por lo tanto, Dios no le permitió abordar. Después de todo el diluvio, fue una purificación de la vida. ¿Sabes de qué criatura estoy hablando? Déjamelo saber y estate atento a los próximos vídeos. Solo el 10% de las personas ven los vídeos bíblicos hasta el final. Si aún estás aquí y quieres más historias bíblicas como esta, Dios te bendiga.